الوزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، واعي القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Құдай бұйырса шоу мейман кафесінен толық видеосын YouTube-тан түсірдік. Номерлер де жазылған, анықтан келіп шул жерге меймандарды қонақтаңыздар. Қырғыз өзі мейман дос келеміз. Меймандарды тосып баталғанды жақсы көреміз. Әрбір амал ниетке жараша болып кетті. Құдай тала ниетіңізді қабыл қылсын. Меймандан жол шығынша Аллах қаласа саламат, тыныштығы, берекесі тілеймін.